Saudara, kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap yang bernyawa. Lah surahnyo, yaitunyo nan patang kalau surah nak, nan kini. Ah, surah itu ndak terkenal. Raditu billahi rabba. Iyo nak? Nah, raditu billahi rabba. Reda aku dengan Allah akan manjadi Tuhan. Wabil Islami dina, dan reda aku dengan Islam akan manjadi agamo. Wabil Ka'bati kiblata, dan reda aku dengan Ka'bah akan manjadi kiblat. Wabil Qur'ani imama, dan reda aku dengan Al-Quran akan manjadi imam. Wabi Muhammadin alai, dan reda aku dengan guru akan manjadi guru, akan urang yang mandidik, akan urang yang mangasuah, akan urang yang manunjuakan bagi aku barang ma yang pado ateh mereka itu, dan bagi mereka itu barang ma yang pado ateh aku. Baramulo taat, manghimpunkan yo taat akan kito. Baramulo maksiat, mancaraikan yo maksiat akan kito. Nah, jadi, itu namonyo paspor mah. Nanti di alam kubua awak, itulah nan ka ditanyo nanti, siapa Tuhan, siapa, apo agamo, kama kiblat, siapa imam, siapa nabi, dan siapa guru awak. Ah, mangkonyo kini awak kaji tu, awak pelajari dan kito tuntuik. Antaro kito jo guru tu mah tu. Reda awak guru tu ka manjadi guru awak. Akan urang yang ka manunjuki, mandidik dan mangasuah. Di antaro murid jo guru tu, samo ibaraik anak jo ayahnyo. Kalau ayah jo anak, bah, dididik anak e, dikasuah anak e, yo nah, ditunjuiknyo anak. Sahinggonyo kalau Nabi mangecekan, "Al ustazu khairu abin." Baramulo nan guru, sabaiak-baiak bapak. Nabi ngecek tu, "Al ustazu khairu abin." Baramulo nan guru tu sarancak-rancak bapak mah. Labiah rancak lo guru daripado bapak awak. Baa mangko rancaknyo guru pado bapak? Karano guru ko nyo maaja awak dari indak tantu ka nan tantu. Dari awak ndak kenal jo Allah, dikenalnyo Allah ka awak. Babeda do Allah jo haram, sah jo batal, sunaik jo padu, rukun jo saraik. Ah, sadonyo guru tu mah. Ah, kalau ndak ado guru, ndak dapek doh ado. Ah, tu mangkonyo nan guru jo murid ko sangaik dakeknyo. Ah, tu mangkonyo lima alaihim. Tu nan dari guru tu, ah, bagi aku nan kecek guru, barang ma yang ateh mereka itu. Ana ado di anak murid, eh. Ah, tu lah samonyo punyo itu nyo. Bak kecek urang namonyo sakik saciok, sanang saraso, antaro murid jo guru. Kebalikannyo bantuak itu juo. Walahum ma alaiya. Dan bagi anak murid tu, barang ma yang pado ateh guru. Samo je tu nyo. Timbal baliak tu samo tu nyo. Antaro murid jo guru ba, sakik e saciok, sanang e saraso. Kok gurunyo manangih, anak murid sabak. Takah tu lo mah gurunyo, apabilo anak muridnyo manangih, gurunyo sabak lo. Ah, tu antaro murid jo guru tu. Ha, kadang-kadang kan indak ado bantuak itu murid jo guru deh. Guru manangih, nan murid galak. Atau kebalikannyo, anak muridnyo manangih, gurunyo galak. A yang dirasokan anak murid, ndak nyo rasoan doh. A nan dirasoan dek gurunyo, ndak nyo rasoan lo doh. Ah, jadi itulah lapa bi'aik namonyo. Jadi lapa bi'aik tu sabananyo mandidik awak kedekatan kito jo guru tu bantuak itu. Lalaksana kito dakek ka ayahnyo. Ya ndak? Ah, dipahami dek awak bantuak itu tadi tu. Ah, baru timbulnyo nanti barakaik kaji. Contohnyo lah, kalau kito tinjau sejarah-sejarah para-para guru awak yang sukses, nah, model Angku Syekh Burhanuddin, jo Angku Syekh Abdul Rauf. Bara lai nan Syekh Abdul Rauf tu urang Aceh mah. Angku Syekh Burhanuddin ko urang Pariangan Guguak Sakaladi ko. Mangajinyo ka Tapakia Sirah. Sampai nyo mangaji ka Banda Aceh. Antah pilo ko lah urang ko basuonyo. Ciek kampuang di Sumatera Barat, ciek kampuang di Aceh. Tapi katiko nan Syekh Burhanuddin jo Angku Syekh Abdul Rauf ko lah manjadi murik jo guru, guru jo murik, bak niru, bak tampian, bak guru, bak sasian. Sainggonyo kasih sayangnyo nan Angku Syekh Abdul Rauf tu tatuntuang kabake Angku Syekh Abdul Rauf. Syekh Abdul Rauf tatuntuang kasiahnyo kabake Syekh Burhanuddin. Sagalo yang dimiliki dek Angku Syekh Abdul Rauf, dimiliki oleh dek Angku Syekh Burhanuddin. Maksudnyo apo? Ilmunyo. Ilmu Angku Syekh Abdul Rauf tu urang manuntuik kaji kinyo mah urang tu. Timur. Bahkan dari Arab, dari Cino, dari India, dari Eropa. Urang mamintak kaji kapado Angku Syekh Abdul Rauf. Ah, nan Angku Syekh Burhanuddin, pailonyo ka situ kan. Dek saking dakeknyo lah antaro murid jo guru, sainggonyo apo yang dimiliki dek guru pindah ka anak murid sadonyo. Ah, tu nan baguru jo murid namonyo. Indak di ateh dunia ko sajo doh, sampai ka akhirat. Tu mah sambuangannyo. Ah, sambuangannyo. At-ta'atu tajma'una. Baramulo nan taat mangumpuakan jo taat tu akan kito. Jadi, kalau kito taat, apo yang dikatokan taat? Taat tu urang yang ndak pernah maninggakan sumbayang limo kali sahari samalam. Nan wajib ko takarajo dinyo tu nyo taatnyo baru namonyo. Dek mamak ndak talakik doh maambiak nan sunaik. Nan wajib se nyo limo wakatu. Ah, namonyo awak taat, awak baru namonyo. Di taat cikonyo. Taat ko lah nan ka mangumpuan awak nanti antaro murid jo guru. Ko lai taat guru, ko lai taat murid, samo bakumpua kito nanti. Di dunia awak bakumpua kini ko. Duduak awak jo guru mangaji. Di akhirat pun nanti kito basamo-samo lo. Dengan catatan taat. Baa nan taat ko sumbayang, yo ndak pernah kito tinggalkan doh. Nan wajib limo kali sahari samalam tu. Ah, nan taat tu lah nan ka mangumpuan awak nanti. Alai, wal maksiatu tafraquna. Dan baramulo maksiat mancaraikan yo maksiat akan kito. Dek awak lah mambuek maksiat, dek kito lah mambuek doso, iyolah bapisah awak lai. Ha, di siko lah basisih ata jo bareh lai, apobilo kito lah mambuek doso. Ndak basuo awak jo guru awak lai doh. Yo ndak? Di ateh dunia nah, kalau kito badoso, kan ndak bapisah jo awak jo gurunyo. Di akhirat pun takah tu juo nanti. Dan maksiat dosa itulah nan ka mamisahkan antaro murid jo anak gurunyo nanti. Jadi, awak, sampai ka akhirat, kok dapek kito tetap bakumpua-kumpua. Di ateh dunia awak bakumpua-kumpua, mangaji, batanyo, awak kaji ka guru, sampai ka akhirat nan awak pun ndak terpisah jo guru-guru awak tu. Bara banyaknyo guru awak, sabuah. Ku Syekh Burhanuddin, ku Syekh Abdul Rauf, Syekh Ahmad Kusasi, Syekh Abdullah Satari, Qadim Satari, Abu Yazid Al-Bustami, Ja'far Sadiq, Zainal Abidin, Husain Ali karamallahu wajhah, Nabi Muhammad, itulah jenjang-jenjang guru awak kateh tu ah. Awak ndak berpisah jo inyo tu. Awak ndak Oh, baa namo tu, tetap awak jo inyo nanti. Walaupun amak-amak ndak pernah basuo jo guru-guru nan tadi, Angku Syekh Burhanuddin ndak pernah basuo jo awak doh. Ambo ndak pernah basuo jo Angku Syekh Burhanuddin doh. Jo Angku Saliah awak ndak basuo doh. Jo Angku Syekh Abdul Rauf ndak pulo lai. Syekh Ahmad Kusasi tu nan ka indak bana. Tah di ma-ma awak. Jan ka amak, jan ka ambo lai amak mungkin lai kali ni. Zaman Syekh Abdul Rauf, Syekh Burhanuddin tu. Ndak basuo inyo di kati dunia tu. Tapi nanti di akhirat kito akan batamu muko dek inyo. Duduak awak bahimpun, bakumpua dek inyo. Ah, tu nan taat tadi lah, nan ka mangumpua kito jo guru nanti. Ndak jo ambo jo doh, Mak. Kalau ambo tantu lai doh. Ma nan guru-guru kito tu, ah, guru-guru nan wali-wali Allah tu, ah. Syekh Burhanuddin, wali Allah. Kalau ka bawahnyo mah, Syekh Kapeh-Kapeh, Syekh Pamansiangan, Syekh Alim Kana, Syekh Aminullah Tuanku Sutan, Syekh Aluma Koto Tuo, Syekh Ismail, Syekh Tuanku Ismet nan Mudo. Ha, tu kini ranjinyo dari Angku Suning ka bawah. Ko katinyo tu mah, Syekh Abdul Rauf, Syekh Ahmad Kusasi, Syekh Abdullah Satari, Qadim Satari, Abu Yazid Al-Bustami, Ja'far Shadiq, Zainal Abidin, sampai kapado anak ayahnyo, Husen. Dah tu kan si Husen? Hasan Husen anak Ali nak. Hasan Husen anak Ali mati baparang. Kaduonyo sajak paningga Nabi mati takucak alam saisinyo. Hasan Husen anak Ali mati baparang, kaduonyo sajak paningga Nabi mati banyak agamo nan barubah. Ha, tu. Setelah Nabi Muhammad mati, banyak agamo ko nan barubah. Bagai macam aliran. Iyo, baparang mati, eh? Husen pi mah matinyo, putuih kapalonyo mah. Iyo. Mati berperang masalahnya. Kalau sakampuang kan baparang. Nah, jadi memang baparangnyo. Jadi nan si Husen ko kapalonyo putuih. Itu takdirnyo ndak bisa dihindarkan. Di ma matinyo? Di perperangan, tragedi Karbala. Di tragedi Karbala tu, di sinanlah kapalo Husen ko dipancuang, putuih kapalonyo. Ha, dipagayuangan lah dek urang, 11 urang, urang yang mampagayuang kapalonyo. Ha, itulah asal usulnyo main bola kaki. Ha, mang sabaleh tu, dipenggal kapalo Husen kan, sap, putuih tu. Ha, diambiak rambuiknyo bariko, ditapuang jo kaki. Ha, dioper-oper lah dek urang 11 urang. Ha, tu mangkonyo main bola tu asal awalnyo dulu adalah kapalo Husen yang dipagayuangan. Nan ditendang jo kaki. Jadi badoso juo urang lah tamasuak, jadi badoso urang nan main bola tu nak rumah. Wah, tu wallahualam bisawab. Ha, cuman kalau nan sejarah main bola tu adalah kapalo Husen yang dipenggal. Iyo, kalau di dalam-dalam kan iyo. Ha, jadi nan sabananyo mamak nak takdir Husen tu nan seperti itu. Jadi, nan awak ko sabananyo, nak iduik awak ko lah sudah sadoalahnyo. Iyo. Nan ka mati balantak, nan ka jatuah di janjang tanggo, nan ka jatuah tasuliang sadang ka sawah. Sudah sado, eh. Ah, nan takdir tu pun ndak lo bisa dirubah. Contohnyo lah, nan si Hasan Husen ko, mak, Nabi Muhammad dulu mangecek, mak. Nabi Muhammad ko pado suatu hari, bacaliak dalam kitab, sadang duduak-duduaknyo di tonggak macu Masjid Nabawi di Madinah, basanda ka tonggak mah ko. Sadang duduak basanda Nabi Muhammad ko di tonggak macu Masjid Nabawi di Madinah, tibolah cucu Nabi ko baduo. Si Hasan sorang, si Husen sorang. Duduak cucu Nabi ko ka pawo Nabi kaduonyo. Nan surang duduak di suok, nan surang duduak di kida. Dipangku dek Nabi takah ko cucu kaduonyo. Sudah dipangku dek Nabi, Nabi mancaliak ka ateh takah ko. Tembuslah dek mato Nabi Muhammad ko pandangnyo langik nan tujuah pangkek. Sampai ka Lauh Mahfuz. Di sinan tu nampak dek Nabi nasib cucu nan sadang dipangkuannyo ko. A nasib cucu Nabi nan baduo ko nampak dek Nabi katiko itu? Nan sorang mati kanai racun, nan sorang mati kanai pancuang. Si Hasan mati kanai racun. Si Husain mati kanai pancuang. Balinang-linang aia mato Nabi, mamak. Mailia-ilia mato Nabi. Kanapo? Nasib cucu yang tak bisa dirubah. Manakua Nabi, manangih Nabi katiko itu. Sadang Nabi Muhammad ko manangis, tibolah sahabat yang banamo Muawiyah. Ditanyo dek Muawiyah ko tadi, "Eh, junjuangan, ya Rasulullah, apa yang terjadi? Angkau mancaliak ka ateh, tu aia mato angkau balinang-linang, badarah-darah aia mato jatuah. A yang terjadi?" Dijawablah dek Nabi, "Oh Muawiyah, ambo manangih mancaliak ka ateh. Di Lauh Mahfuz nampak di ambo nasib cucu ambo nan baduo. Nan sorang matinyo kanai racun, nan sorang matinyo kanai pancuang." "Iyo bana tu, junjuangan?" "Iyo." "Ah, sia kiro-kiro urang nan ka mamancuang kapalo cucu angkau?" Kecek Muawiyah ko tadi. "Tolong tunjuakan ka ambo di ma kampuang e, di ma rumah, di ma tingga, sia namo e. Sabalun inyo ka mamancuang kapalo Husain, bialah ambo nan ka mamancuang kapalonyo labiah dahulu." Dijawab dek Nabi, "Wahai Muawiyah, lun lahia urang lai doh. Ruponyo urang nan ka mamancuang kapalo Husain ko lun lahia lai." "Oh, lun lahia urang lai," kato Muawiyah. "Dek karano lun lahia, ha, kini baitu, wahai junjuangan, kok iyo lun lahia urang nan ka mamancuang kapalo Husain ko, ah. Tolong tunjuakan ka ambo induak apaknyo. Sia ayah, sia mandeh, sia ibu, sia bapak e. Sabalun nyo malahirkan bayi yang akan mamenggal kapalo Husain, ambo akan penggal kapalonyo labiah dulu, supayo nyo ndak jadi malahirkan anak lai." Nan kato Nabi, nan kato Muawiyah ko tadi, dijawab dek Nabi, "Wahai Muawiyah, ayahnya adalah anda sendiri." Ruponyo anak Muawiyah ko tadi. "Oh, ambo ayah e," kecek Muawiyah. "Iyo, angkau ayah e. Berarti anak ambo nan ka mancuang kapalo Husain?" "Iyo." Wakatu tu nyo lah babini lai lah. Baralah ka santiangnyo pandangan Nabi. Antah di ma-ma urang alun babini, urang anak alun tantu inyo ka mambunuah kapalo Husain, mamancuang kapalo Husain. Kini baa lai, nan kato Muawiyah ko tadi, "Wahai junjuangan, kok iyo takah tu anak ambo nan ka mamancuang kapalo Husain, mulai detik kini dan buek salamo-lamonyo ambo tidak akan beristri. Ambo ndak ka bini-bini lai." Ha. Pere bini. Ha. Ndak ka bini dah tu, takuik anak awak nan ka mancuang cucu Nabi, ah. Iyo. Nan kato Nabi Muhammad, "Itu urusan anda. Babini tak ka babini, itu urusan angkau. Nan jaleh, nan jaleh anak angkau yang akan mamancuang kapalo Husain." Yolah, ambo ndak bini lah. Bara mak, sampailah Nabi Muhammad maninggal dunia. Alun juo nyo babini lah. Nan Muawiyah ko tadi. Labiah lo sahabat nan barampek. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, labiah mati lo sahabat nan barampek, Khalifah Rasyidin namonyo. Sahabat nan paliang dakek jo Nabi Muhammad. Alah mati lo sahabat nan barampek ko, ah. Dek karano sahabat barampek ko lah maningga, labiah zaman khalifah namonyo. Iyo. Ah, Muawiyah ko lah generasi partamo di bawah khalifah nan barampek. Dek karano inyo generasi partamo, mangko diangkeklah Muawiyah ko tadi manjadi raja. Di rajo, eh? Dek karano jadi rajo, dituntuik dek masyarakat, dek rakyat, supayo inyo punyo istri. Tu ari dirasak dek masyarakat, "Eh, Tuan Rajo, Maminilah. Ndak lah suah lah suai doh. Istana ko ndak ado ibu negara. Ah, tu presiden ndak pakai ibu negara, baa lah bantuak, eh? Iyo. Anak kato ayah ko, ndak paralu lah ibu negara. Ko ndak ado nan ibu negara, kan lai salasai dambonyo mah. Ko pambangunan lai jalannyo. Masarakaik lai makmur dambonyo. Manga mini nan eh. Ha. Yo ndak lah suah doh Tuan Gajo. Yo kami taragak lo mancari Tuan Gajo. Ado lah ibu kami. Bara lo lah ka sanang kiro-kiro. Ko ado lah ibu kami. Akhirnyo mamaknyo, yo pak-pak. Nan muayak ko tadi digasak dek rakyat tadi. Satiok ari digasak tadi. Digasak, digasak, disasak tadi. Yang pado akhirnyo mah iyo babini kasudahannyo. Cuman ba mailak jo baru ka maubah nasib. Maubah nasibnyo supayo nyo ndak bisa malahirkan anak. Iyo ka babini jo ambo di kalian, kato mah. Iyo Tuan Gajo. Ndak lah suah doh kalau ndak ado ibu negara. Jadi malah, ko iyo jo ambo ka bini, tolong carian istri ambo, wanita atau perempuan yang berusia 150 tahun. Bayanglah. Ah, tujuan ko supayo nak baranak. 150 tahun mah ka baranak dah gaek mah. Yo, umur 70 tahun jo kini urang barusi ndak bisa malahirkan dah. Lah putuih aso nah. Ah, kadang 50 anak bisa malahirkan. Ako 150 tahun. Ah, carilah, tolonglah cari. Oh, itu kan datang ajo ini. Ha. Sibuklah sagalo perdana menteri, ulubalang, pejabat-pejabat tinggi negara. Sibuk tu mak mancari urang padusi nan baumua 150 tahun. Digaledahnyo nagari Makkah tu. Ndak ado basuo urang padusi nan saumua tu. Dicari galedah lo Madinah, ndak ado basuo urang padusi nan saumua tu. Bahkan mamak bacaliak dalam kitab sejarah, Jazirah Arab bara lawenyo tu. Digaledahlah dek perdana menteri, ulubalang, tantara, mancari urang padusi nan baumua 150 tahun. Kironyo dek rajin mancari, basuo jo kasudahan, eh. Dima basuonyo urang padusi lah di Mesir. Dima di Mesirnyo, di tapi Sungai Nil. Urang gaek lah bungkuak buruak, tingga di pondok usang di tapi danau atau di tapi Sungai Nil. Lah model ko pungguang urang gaek tu mah. Tibolah tantara banyak ka tampek anduang ko. Ditanyolah anduang ko, "Oh, anduang, oh, wai. Lah bara umua wai ko?" Dijawab dek wai ko, "Umua awak lah 150 tahun." "Ah, yo iko nan kami cari." Tu takajuik lah anduang ko, "Wah, pangan awak," katanya. "Ayo kami mancari urang padusi nan baumua 150 tahun." Sia namo padusi ko namonyo, Bu? Mak, Maisum namonyo. Maisum. Maisum namonyo. Jadi nan kato Perdana Menteri jo ulubalang, anduang wai ka dipalakian. Heeh. Itu takajuik, ya. Itu takajuik anduang ko. Oh, laki ako, cek ambo lah gaek. Urang ambo lah payah, ambo maelo balaki lo nan kadang-kadang. Ndak mungkin tu doh. Basair lah anduang ko. Yang arti sairnyo, "Pondokku yang reyot ini, bajuku yang sobek ini, aku sudah merasa puas dengan nikmat Allah. 150 tahun umua ambo diagiahnyo dek Allah, ambo lah pueh jo nikmat Allah. Jan gaduah ambo, biasalah ambo mati di siko dalam kesendirian. Ambo ndak paralu dunia dek ambo lai. Ambo menghabiskan waktu ambo, di sisa-sisa umua ambo nan sangenek ko, ambo beribadah kapado Allah. Jan digaduah ambo, pailah kalian, jan di siko jo lai." Banyak nan carito anduang ko mah kato ulubalang. Ditangkoknyo anduang ko disandang lai. Ah, bainjek anduang ko ka bahu Perdana Menteri, mak basandang ka istana. Tibo di istana, nan anduang Maisum ko tadi ditandani. Nama nan tempuik lah, didompol. Nama digincui lo anduang ko. Ha, dibadai yo, pokoknyo dirawat lah, dihiasi secantik-cantiknyo. Ka jadi bini rajo mah namo e. Yo. Akhirnyo mak lah rancak, lah dipeloi, lah renovasi anduang ko tadi. Ah, yo nikah lah nyo jo Tuan Rajo Muayah namonyo. Muayah. Yo lah patuik babini lah. Kiro-kiro umua-umua agak 20 tahun yo, 25 tahun lah. Pokoknyo ukuran lah ka babini. Ah, jadi baa lai, Mak. Ah, namonyo Allah ko bakandak sakandak atinyo. Wallahu fa'alul lima yurid, Allah mambuek sakandak atinyo, iradatullah fauqa kulli iradah. Kehendak Allah tu di ateh sagalo kandak. Kalau inyo nan bakandak, ndak ado nan ka malarang. Kok inyo nan ka maizin, ndak ado nan ka maambek. Ah, sudah nikah lah nan anduang ko tadi jo Rajo Muayah, anduang Maisum ko tadi, sabulan sudah nikah, anduang ko mintak marapala mudo e. Karondong lah nan takana dia. Jadi, wah, anduang tu nyo hamil. Nah, baa lah nan mamak. Kalau Allah nan mangandak, kan akan masuk aka dek nak. 150 tahun, tapi namonyo Allah nyo punyo keinginan anduang ko punyo anak, manaknyo. Atu malahia anak di anduang ko, Yazid namonyo. Yazid bin Muayah. Ah, si Yazid ko lah nan mamancuang kapalo sen. Ha, penai. Ah, ruponyo anak cilako lo nan lahia. Ah, tu mah inyo yang mamenggal kapalo sen. Panjang carito tu, mamak tu. Malam ari nyo, abih ari samalam. Ha, dek iri ati jo pangabalahnyo tu. Ha. Jadi, kembali kito ka surah kaji tadi. Jadi, nan kito ko jo para-para guru tadi, ha, tu mah, Abu Yazid Al-Bustami lah, Abdullah Satari, Kadim Satari, Abu Yazid Al-Bustami, Ja'far Sadiq, Zainal Abidin. Zainal Abidin ko anak dek Husen. Ah, nampak dinyo kapalo ayahnyo dipenggal di usianyo 7 tahun. Bayang lah, mah. Si Zainal Abidin ko, wakatunyo umua 7 tahun, nampak sapanjang iduiknyo. Nan Zainal Abidin ko tadi. Ha, tu Zainal Abidin baru Husen, Husen baru Ali bin Abi Thalib, sudah tu Nabi Muhammad, malaikat Jibril, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha, itulah pertalian ranji kaji awak. Ah, itulah para-para guru tu lah nanti akan batamu muko dek awak dalam sarugo. Ah, tu namonyo nan taat mahimpunkan jo taatkan kito. Dek taat awak, bisa awak basuo jo urang-urang nan awak baco sejarahnyo tadi. Wal maksiatu tafrakuna. Kalau kito lah berbuat maksiat, kito lah malakukan dosa, iyo ndak basuo jo urang-urang nan awak carito tadi lai. Berpisahlah kito antaro murid dengan guru. Guru masuak sarugo, awak tangango dalam narako. Ha, kok dapek andaknyo di dunia awak bersama dengan guru, sampai ka akhirat kito bersama dengan guru. Dengan catatannyo, kito jago, yaitunyo jan sampai awak mambuek doso, jan sampai kito mambuek maksiat, dan selalu kito taat. Lebih dari taat, kito tingkatan supayo kito ndak saliah. Sabab urang nan taat mambuek ibadah nan wajib. Kalau nyo saliah, baru nyo buek ibadah-ibadah nan sunat. Kalau urang saliah, pasti nyo taat. Kalau urang taat, alun tantu saliah doh lai. Ah, supayo dapek doa kaduonyo, supayo urang manjadi taat dan manjadi urang yang soleh, buek nan wajib, buek nan sunat. Sudah sumbayang limo wakatu, awak buek lah sunat rawatib namonyo. Sumbayang duha beko matoari lah naiak sapangalahan. Sumbayang tahajud pukua 3 parak siang, istikharah, tasbih, sumbayang hifzul iman, sumbayang tobaik, banyak macamnyo ibadah-ibadah yang sunat. Zikir lamo-lamo, banyak iko baco ko, baco ko. Ah, tu namonyo kito manjadi orang yang soleh. Kalau kito orang soleh, lah taat awak. Sabab nanti, nan indak akan pernah putuih nanti apo, kapado setelah kito maningga, anak yang soleh. Doa anak yang soleh. Jadi anak yang soleh tu sia? Sia nan soleh tu? Sia nan soleh tu? Orang yang taat. Urang nan mambuek ibadah wajib, kemudian nyo buek lo ibadah yang sunat. Tu saliah nyo namonyo. Nah, jadi awak yang maraso tingkatan awak kini soleh ko awak atau taat awak baru? Nah, awak yang tahunyo, awak dak lah batanyo ka urang doh. Awak yang maraso sorang nyo, taat den ko atau saliah den ko, solehah ko den ko lah. Awak yang maraso. Apabilo awak lah banyak mambuek ibadah-ibadah yang sunat tu, kito lah soleh dan solehah. Nah, itulah panyurahannyo kaji awak, yaitunyo lapah mi'ad. Mudah-mudahan mak-mak ambo, nan itu sapono dapek dek awak andaknyo, dan bisa kito pahami makna dan artinyo, paham dan tujuannyo. Supayo kaji ko samakin malakek dek awak. Barakaik daripado guru, syafaat daripado Nabi, rahmat daripado Allah. Baru sarugo ujuang lai. Ni tigo langkah mangkonyo masuak ka sarugo. Barakaik guru, syafaat Nabi, rahmat Allah. Ha, tangango sarugo lai. Tapi kalau nan tigo ko lompang salaciek, sulik rasonyo kito akan mandapatkan surga yang telah dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa Taala kepada para hamba-Nya. Jadi mamak, ari lah malam, kaji kito sabanyak itu. Mudah-mudahan ke depannyo awak samakin rajin mangaji, dan guru namonyo diagiah kesehatan, umua panjang, rasaki murah, lancar dalam segala apapun. Amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.